Nabadwip Para joining program pandani sabhapati borom gwnang bono belai kheno hambai. Tei chini o joining pandao phai sokphaijak chini IPFT Central Committee ni FDS, cashier, Daomit Debbarma, Advocate, tei Youth IPFT ni President Bikash Debbarma, Youth IPFT Central Committee FDS Pranab, tei Division Committee ni President, Secretary, tei IWFT President, Secretary, tei oro hall bisingo tongnai joto kwtal party, kubun party no yakarwi chini party o bana romnani bagwi phainai rokno bo haino Tipraland chobao norokno lamsogo, swagatom janai. Jara অন্যান্য দল ছেড়ে যারা আজকে আমাদের দলে যারা যোগদান করবেন, আমি সকলকে পার্টির পক্ষ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে সবাইকে আমি স্বাগতম জানাই। আজকে আমাদের এই নবদ্বীপ পাড়ার আমাদের এই যোগদান সভাতে আমাদের পূর্ব বক্তারা, তারা আমাদের পার্টির বিভিন্ন কার্যক্রম এবং বিগত দিনে আমরা কি কারণে আমরা এই পার্টি সংগঠন করছি, সেটা নিয়ে বিশ্লেষণ আলোচনা করছে। Tei tini norokni thani bo ani kok thaisa thainwi kwcharmung tongnai. Jara kwtal phainai, chini adorsho election gana phaikha hwnkhe chwng party yakar lainani, election pai thangkha hwnkhe je party khomota o phaio ayang no brum sakhe thanglainani obo haiya. 2009 ni simi IPFT achaiwi tini 2023, prai noi hwnkha hwnkhe 14, 14 bosor prai IPFT NC Debbarmani leadership o chwng choba khlailaiwi songothon swnamwi phailaimani. Tini durbhagyo karone NC Debbarma 2023 ni 1 January bo langma chokha. 2023 ni bini langma chomani yagulono chini Tripura ni assembly election bo wngkha. Bibhinno karone bibhinno sorojontro khlaijakmani bisingo IPFT durbolota wngkha, abo chwng joto sikar khlaio. Tini 2023 assembly election ni pore sara Tripura o Churaibari hoite Sabroom IPFT o teiwisa jogdan wnglai tongo. 2018 Bidhan Sabha nirbachon khomota phaiwi, BJP bai IPFT khomota phaiwi, 5 bosor lagatar chini IPFT party no emon jagao khlaiwi, sorojontro khlaiwi, emon jagao twlangwi kiklaikha. Aroni hoite overcome khlai phainani bagwi, aroni hoite bachai phainani bagwi IPFT bohu kosto ma khlaikha, tabukbo kosto khlai tongo. Ek somoyo 2009 ni simi jokhon suru o 2018 porjonto IPFT lorai ma khlaimani, bigoto prai 35 bosor khomota o tongnai communist ni chini GMP, chini Tiprasa rokni neta rokni against o chwng andolon ma khlaikha. IPFT achaimani omono uddesyo, CPM ni bhul rajniti ni karonoi chwng IPFT 2009 o ma achaikha. Je somoyo IPFT lorai khlaio, alada rajyo dabi no twiwi, chini ancholik dol kebo chwngno loge rwnai kwrwi. Chwng samani tongo. NC Debbarma thwi thangmani yagulo phano lakho NC Debbarma ma achainai. Jara Tripura hao Tiprasa tei rajniti khlainai rok alada rajyo dabi ma sannai. Chwng Khumulwngo bachawi chirikhogwi yaphak tamwi chwng bason rwi phaimani. A kok tini bastob wngkha. Miya ukhilini jeta Tripurani Bidhan Sabha Adhibeshon, budget adhibeshon o chwng nukha. Durbhagyo, je party ni birudde, je party 35 bochor khomota o tongphuru, Tiprasa rok kok sanani odhikar manya, Tiprasa ni amchaio je hara ottachar khlaijakmani aboni bichar manya. Tiprasa rokni odhikar segwi tlangjakmani abono adai khlai manya. Aboni justice, aboni birudde IPFT lorai khlaiwi 18 o khomota phaimani pore. Chwng miyaukhle Bidhan Sabha Adhibeshon ni obostha chwng nukha. Bidhan Sabha Adhibeshon ni bisingo wngkha khe birodhi MLA rok joto dusti. Bidhan Sabha ni phataro wngkha khe media ni bwskango, party ni meeting o, party ni misil o wngkha khe kok kotor kotor salaio chwng Tiprasani odhikar sano. Tiprasani bagwi chwng juddo khlaio. Tiprasano blackmail khlaiwi, emotional blackmail khlaiwi 2023 o IPFT ni BJP no kasmani bagwi bohut sorojontro khlaijak. Bidhan Sabha ni nirbachon o chwng nukha tamo, kwbangma Muslim rokno party o join khlai laikha. Anil Chandra Sarkar ni bwslano ticket rikha. Kwbangma non ST rokni borok rokno ticket rwbaiwi lan san khlaiwi tam tam khlaiwi baisano ses. Bidhan Sabha ni adhibeshon o tamo kok tisakha? ADC amchaini budget hwnkha khe only 2%. General amchaini budget hwnkhe tamoni kwbangma. Borokno emotional blackmail khlainani bagwi haino hai chengjao kha tamo. ADC ni amchai, ADC ni bagwi only 2% budget to. ADC amchaini joto budget no chwng jodi compare khlai kha hwnkhe, tabuk Korbuk RD block ni development ni samung o elakani borok ni bagwi no Korbuk RD block achuk khna bwle. Obo ki Agartala, Bottola bazaro business khlainai rokni bagwi de oro Korbuk bazaro block achuk. O block o joto kisu beneficiary ni samung, o block o joto kisu beneficiary ni rang, o block o joto kisu development ni samung, obo ki Agartala, Bottola bazar ni elaka no develop khaina bagwi je Korbuk RD block achukro. Killa RD block, Killa RD block o bwswk budget phai Rajya Sarkar ni wngwi, o block ni rang ki Agartala, Bottola bazar no develop khaina bagwi de Killa RD block achukro. Tribal Welfare Department Rajya Sarkar ni doptor, Tiprasa Hamkrai doptor, o Tribal Welfare Department no koti koti rang budget phaimani Tribal Welfare Department ni rang ki tupi thumnai rok de na? Na Gol Bazar o bebsa khainai rok Tribal Welfare Department ni scheme mano? Wak ni loan, pun ni loan, tok ni loan, nini study loan, nini tama hin small business ni, nini tama hin Tiprasa amchaio market stall khlainani, potri por hostel khlainani, obo ki Gol Bazar o bebsa khlainai rokno borokno develop khlaina bagwi de Tribal Welfare Department ba? Tabuk Rajya Sarkar ni tei kaisa doptor tongo, Reang rokni bagwi alada doptor, TRP and PTG department. TRP and PTG department o rang phaimani boroni phai, direct central government ni TRP and PTG department o rang haphaio. O TRP and PTG department o koti koti rang phaimani, TRP and PTG department ni rang no ki u thuruksa rok de aroni beneficiary ni sujog subida man hai de? TRP and PTG department ni through swiwi check dam khlai rwo, narikol ama kuai bagan khlai rwo, pukhri tangwi rwo, nok tangwi rwo, chikitsa ni bagwi rang mano, porasuna khlainani bagwi study loan man, amo study ni nini amo tongo tama hin financially help. PTG department tei lama swnamwi mano. PTG department bai elaka development khainani bagwi only Reang Bru takhuk bukhurokni elaka o develop khainani bagwi podre por income source ni lama phunugwi thapai rwnani bagwi podre por scheme ni bising tiklaiwi income source khainani bagwi koti koti rang phaimani obo ki thuruksa rok mano na Golbazar ni wansa rok mano? Tribal Welfare Department bo haino, PTG department bo haino. Tabuk nini block o, joto ST area ni block, joto tribal area ni block, joto jonojati elaka ni block, Tulasikor block o Animesh Babu, opposition leader ni Bidhan Sabha kendro Tulasikor block, Tulasikor block o koti koti rang thango bosoro, rega ni hoite podre pod unnoyon ni samung, unnoyon ni project, unnoyon ni scheme. Abo ki Golbazar ni borok de ma? Thangnai 2017-18 ni budget no compare khlai khe hwnkha hwnkhe tabuk o 2022-23, 23-24 ni je budget, BJP IPFT sorkar phaiwi prai lagatar 6 bosorni je budget ni status chini bororokni amchaio je development wngmani hai je chini bororokni thani o rajyo sorkarni koti koti rang phaimani hai bigoto 35 bosor CPM tongphuru omo hai rang phaiya Tiprasa amchaio. Kintu chwng nukha tamo, Tiprasani unnoyonni kokno sanani thangtani o, Tiprasani odhikarno nanani thangtani o, Tiprasani kokno sanani thanglai thani o, chwng nukha tamo, CPM de nini dabi puron khlainai. Congress tinjon bidhayok tongo, a Congress tinjon bidhayok de nini Tiprasa rajyoni Tiprasani manthaino fulfill khlainai. BJP bai IPFT ni birudde khlaiwi CPM kok saklaibo Motha support, Congress kok saklaibo Motha support, Motha kok saklaibo Congress CPM support. Bidhan Sabha o hwnkhe bela dusti, Bidhan Sabha ni phataro hwnkhe bela kusti. Abo wngkha Tiprasano blackmail khlaiwi rajniti khlai laimani. Durbhagyo karon tini chwng nukha tamo kaisa chikonte issue ta singani swkang saka. Chikonsa issue no twiwi naile Greater Tipraland ni bagwi phano wngthung, naile Kokborok Roman script ni bagwi phano wngthung, jodi o table sakao jodi thangwi kao wngkha hwnkhe chwngbo jehetu chini Tiprasano chwng representative khlaiwi chwng Bidhan Sabha o thangwi habwi mani ba chwngbo proyojon wngkha hwnkhe chwng treasury bench o tongwi chwng treasury bench ni joto chini colleagues rok bai chwng kok salai ma khamu. Kintu CPM tini kok thaisa no tisawi thangwi aro kok samani no se ur patelai ba se table saka thangwi chiri khoklai no salai tongwi lai se. Salnwi saltham swkang hwnkha hwnkhe Agartala town hall o rwchapmung bai musuimung bai mwsalaikha, yang khe bwle Bidhan Sabha thangwi MLA rok mwsalai tongwi laikha. Sara duniani Tiprasa rokni thani o kaisa lasima swngsa sajakkha. Je issue no twi kok sanani tongmani, je issue no twi andolon khaina tongmani, je issue no twi aro protest khaina tongmani, a issue no bole saya. Nang nungya issue no twi bole oro mwsalai tongphailaikha, uneducated hinjakna bole. Nwng bolongo tongwi gundagiri khlaio hwnwi aro Bidhan Sabha phai bolongni gundagiri no. Bolongo tongphuru gundagiri khlaimani hai Bidhan Sabha phai gundagiri khlainani sujok manglak hinwi sajak khna bwle. Kwbangma media channel twi sajak kha. Bolongni kiphilwi phainai neta Bidhan Sabha phaiwi bolongni environment toiri khlaina naikha. Lasima swngte da. House ni leader wngkha hwnkhe nini colleagues no nwng control ma khainai. Society ni leader wngkha nini society ni borok no control ma khainai. Political leader wngkha hwnkhe nini political support no nwng control ma khainai. Obo wngkha chini bad luck. Abo simi ya, 2018 o IPFT bai BJP government form khaimani loge loge no ADC no upgradation khlainani bagwi Tripura Territorial Council already cabinet o bill pass. ADC amchaini town committee bill pass khlai rikha. Kintu ADC ni khomota o thangwi achuknai chini Tipra Mothani political party, regional political party ni friends rok. Borok kintu chini o bill pass khlaimani no tabuk se porjonto abono welcome janokya.